तो फ्रांसी एक दो कभी बंस्ट में क्रिस्टो में बन गार्डन भी बजाड़ा बन केरो पिला पिनी अपॉल के मी किलोंग बन को पता ना तो बन arnam lam cari dam tulong pot hara bंस्ट में केरो पिला बन नेल चनेर किलांग बन तीन बंस्ट में केरो बिपार पिला sepini nili na तो बन arnam lam macam nam citus so up alam atepi Ake Akethenei abang komatlo Bangso alam pen jok Singnar to pen etcheni kechokche dami pan sinili to mateng no bang sinan bang ke chathan alam na chathan na mana asa alam bang ke lo ahok bet se Singnar Angbong Akethenei abang komatlo Bangso alam Bible along Matthew chapter 5 verse 19 along lang namana la hello badu tami bangso hukum he angbong akibinaya hukum eson anle kroira monel to aphan thanate alang Singnar Angbong Akethenei abang pusi chathanji bonta la kroira thanote la Bangso bang Singnar Angbong Akethenei abang pusi chathanji ilitum jongsi 100% Angbong 99% jongsi arnam alam proichot blote Singnar Angbong ke ilitum aphan ke Akethenei pusi nang lakhadet po pima ilitum ithe arnam lam projected penajok si Akethenei elakhalo ilitum pirthe thak Akethenei tahai sitame ilitum jongsi ithe arnam ahukum projected lote Singnar Angbong ke Akethenei silakhapo lake Akethenei upedet Singnar ang along ang hoy avidet po mane bang reverend palok evangelist lopen kaprek arleng the sitame ilitum kethan jong se ethe kroi trepen kethan te 99% kroi lo sitame 1% kroi trepen angbong jong se than te ilitum aphan Akethenei elakha denje bonta ilitum jong se Akethenei abang planjin ding hang pulutang te itu 100% arnam lam kroira klem nangji laben kethan nangji sitame klem lo than lo pulo te ilitum sitame Singnar Angbong Akethenei abang plangpo lapen kang ne ji adim ang hoi long po lapen labang sang hoi ilitum long vek po Bible long pulo arnam hukum son kep do bonda Jesu Kristo ke theni vet pensil lakato ka ve hukum an nale kroilote patilpi tanglo pusipalo Tang dahala Bangso hukum Angbong number 1 abang ke nang nenga jakong an pen le nang prana jakong an pen le nang kamatha jakong an pen le nang hamfu nang arnam aphan jinghon number 2 bang kala nang mathang ga jinghon asom thor le nang tebok abang aphan ta nang le jinghon La sonne hukum ilitum jong se projected
Kristo fan ke kroira tum an badu tame la sonia hukum jongse ilitum sonabang kroi credit pulute claim credit pulute ilitum jong hel le than sitame sining arat along ke ilitum aphan anghoi avelo lapen ilitum afan akibinai se lakhapo lapen pachat thang leji wonta komanya bang jong se labang so sonia hukum roy et pulute la bang ke sining arat along akethenei amunit lapen alang li anghoi longwek lake arnam si chakdang lo kapaklang alu along ilitum naklang sna ilitum jong se akethenei abang plangji pulute arnam ko Jesu Kristo ko roy pet pencil tum thanangji Jesu Kristo pulo pon nephan nang ketoya hukum ateng pensin ni dak kewang lapen ni ke claim la aposi papia tumafan ke reji lapen kang botang atom fan ke reji si nevang lo lapen halutuma farman neliphan ka chipiji afan si nevang lo pusi alang li kipu pipotna po hukum pen si alang li wang si alang li franta chipilo pipon ma papi ake ong piatum afan ke pejok jis siv ke pejok jiji afan Singnar Angbong Akethenei Akethenei abang ke ban kachaplang abang enlo pini jongse komatne arnam akam kiklem abang ne nangji pura aot epen anghoi kitiji lotakte kiklem ji prote alangne akibinai abang Matthew chapter 20 verse 26 pen 28 along langdam pen 6 long bonda nangdum angbong ke lapuson paplang plena lapen baju tami nangdum angbong akethe ke chaplang ji ani hangnote alang di nangdum aban chaplang nangji Jesu Kristo fan ki kroira tum an jongse litum sining arat angbong anghoi du nangji akethe amunet kachaplanji bulote aprang sike ban japlanji Jesu Kristo sangho atum akeng kechau alang lik ke arnam sopo bonta sangho atum akeng kecham pulute lake akul kande atum lo akibi atum lapen ban lo Jesu Kristo ke ban chaplang lo potma akang pi atum afan kapejok ji afan sonsi Matthew chapter 20 verse 27 along pulo lapen nang tumang bong badu tame aprangsi kecheplang ji aning hanglote alangli nang tumaban cheplang angji ilitum jongsi aprangsi kangni ji ning hang pulote akang to yang deng kitoji ning hang pulote lata ilitum aprangsi ban cheplang angji verse 28 along ako putulo lake munit asopo ason thak lo atheke alangli bangare deng pen keru ke thai kilong ji aphan le ke bangli bonda kiru ke thai ji aphan se alangli wanglo la pen ongdong atum afan kapejok ji afan se amathang apran ka chipi ji afan si wanglo bima kiru ke thai abang pulote banlo alangli ke
Sondak thak se ako Matthew chapter 23 verse 11 along ako putul. Bonda nang le tum Angbong Akethenei abang ke nang le tum aban chaplang nang chi. Ilu tum jong se arnam arat Angbong Akethenei abang ang hoi long nang chi ti ban chaplang nang chi. Basta Jesus Kristo ke alang le sininga thap ke alang le ang hoi dulu. Panalang li ke jakong ki the pensi kam klem no alang li hadak pensi pangri lo Jesus Kristo fan ke kroira tum pini arni anta bang ban chaplang thek thela chipulo ne ke reverend executive secretary superintendent district Akethenei evangelist pose alang litum ke bang pardon ri ji se aning hang lo kala Bangso asu achier ke long ji kang ni long well ji aphan si bidilang no he ta kang Christian ke jalina tum bini la son se kang lo dangte chini non sining athak nang li kipinaya bang lo nang li ke halengi thekali bima bir the athak ke long nang ji an nang le long tang pipot nang le arnam hukum kroira arnam hukum ateng pen than the la pen lem kle bima athe arnam hukum nang le kroira nang le methang ka ching thon asom thot si epok aphan ching thon nang ji pala nang le dengne dia tangte nang le kupus Singnar Angbong Akethenei man tek ban chaplang nang je pusi kipo Jesus Kristo keng bot along keng bot ateng si lito keng bot jibidum nang je Jesus Kristo ke klem kam along si ilito chuklem dun nang je anate Singnar along ke lito na ya bang lang ko kan kang na chiang hoi da lito long ko to ini ya video ke matela Bangso Akethenei puarna malamang long ni ke thandam mate ke chari dam along kelele sitame dutai sila ka do ka ve kile dam de long astame na tum le arnam aphan dia pen neliphan arnam aphan lang pen neliphan dijatha pen nelichner kalang pang tin fon stame chune report bilo ke bangjalang ani la pasun nel tum theng no nele cloud pen arnam lam chori dam thek che fon stame na tum aning che ke kroira pen arnam fon stame neliphan hada pipon ka apan Bangso videos ne subscribe telang prote abang putin stepans to me subscribe chia fon se chuningra pen ke share dil pen like comments to me kpg fon se chuningra se next video fon le abang putin